Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy. Çok saa olun, ani buldunuz büün vakıt, bileriz, ani sıkı grafiniz, ama hep kadar geldiniz bizim studiyamıza cuvap etmää bizim soruşlarımıza hem dä katılmaa Din Ruhu programasına. Saa olsun, zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Boba Georgiy, nicä bileriz, her yıl kasım ayın 21-indä eski stilä görä hem dä karan ayın 4-ündä eni stilä görä bütün dünnedä ortodoks kliseleri barabar inancılarlan tutêrlar bir büük günü, yılın en büük 12 yortularından birisini, Panayyanın girmesini kliseyä, ya da taa nicä deniler insanın arasında, Büük Kız Mariyanın girmesi kliseyä. Bu gün adalı Panayyanın getirilmesini İerusalimin klisesinä verilmäk için Allaha, angısının anası hem bobası verdiydilär laf, ani herliim onnarda duarsa da uşak, o izmet edecek Allaha. Bu üzerä, açan Mariya tamannadı 3 yaşını, ayozlu aylä yollandı İerusalima tamannamaa deyni adamaklarını. Yakışarsa da büün taa derindän annadasınız bu yortunun, bu büük günün istoriyasını. Bu yortuya baktıkın yukardan, bu yortu bizä görüner bir küçük yortucuk. Zerä onun için yazılmêêr Bibliyada bir dä laf. Biz bileriz bu yortu için sade ne kaldı bizim predaniyemizdän. Ölä yazılı kiyatlarda, predaniyemizdä. Da, ama ölä baktıkın o predaniya, biz taa derindän göreriz bu büük faydalı yortuyu. Nicä bizä açıklêêr predaniya apostol İakov. O bizä yazdı bu istoriyayı, nicä duumuş Божья Матерь, ana, Allahın anası, hem dä nicä onun anası, bobası İoakim, İoanna vermişlär Allaha büük bir adamak, ani onnarda duarsa uşak, ona onu baaşlayacek Allaha izmet etmää. Biz bileriz, ani İoakim, İoanna, anası, bobası, Panayyanın anası, bobası, ona pek uz hem ii adamlarmışlar Allahın önündä. Ama onnarda varmış bir kahır, onnarda yokmuş uşak. A o ilerki vakıtta yok uşak sayılardı büük güç. Zerä eski baalantıda vardı ölä ustroy, ani kimdä yok uşak, onda bezbelli var büük günahlar. Da onnara Allah uşak vermärdi. Da bu insannar, angısı dooru yaşamı götürärdilär Allahın önündä, vardı onnarda büük kahır, yoktu uşak. Da ona çok aar taşıyardılar insandan, angısı onnarı sayardı büük günahker. Da ona bitkidä uje ihtärlıkın Allaha vererlär bir adamak, bir laf. Eer Allah onnara verärse bir paalı uşak, ona onu verecek izmet etmää Allaha. Da Allah onnarı işider. Ama ne geçirdi, ne geçirdi o ayoz aylä, sade kendileri. Ne ona geçirdilär. Zerä biz yakışmêêr görelim, naşey ona geçirdilär, ne zorluk ona geçirdilär. Bak, yazêr ölä, ani popaz da kabletmemiş İoakimin žertvasını, kurbanını. Zerä saymış, ani o pek günahker, da onun kurbanı diil lääzımmış klisedä götürmää. Ama İoakim bundan sora pek aar geler, da vermiş Allaha bir laf, ani o gitmeyecek evä, Allah vermedän izin ona, ani onda uşak duucek. Bu iştä, bunun karısı işidi, ani bilä onun adamını bilä yaptılar klisedä, ani onun kurbanını almadılar. O da sanêr ki, ani o kabaatlı, ani onda uşak olmêêr. O da verer Allaha bir söz, ani o da kayıl vermää te o uşacıı Allaha izmet etmää, ani saa versin. Da biz göreriz, ani te bu uşak, ayoz kız Mariya, o bir meyva çok duadan, bir плод больших молитв. Bir meyva, angısı ona çok dua ettilär Allaha, ani te bu uşacık duusun. Biz göreriz ilerki vakıtlarda, ayoz knigalarda, kiyatlarda, ani pek paalı uşaklar duardılar te o ayledä, neredä vardı büük inan, hem dä büük haber, büük inan hem dä umut Allahta. Da biz göreriz, ani te alın, te prorok İoan, angısı Allahı, Hristosu vaaz etti, o da duudu bölä ayledä, neredä çok beklärdilär uşak. Biz bileriz, başka istoriyada var Samson, kaavi adam. O da duudu hep bir ayledä, neredä yoktu uşak. Bizä bu gösterer, ani kimdä büün yok uşak, kim büün kahırlı, üürensin te bu örnektä, nicä lääzım bitkiyäkän, taa ihtärlıykan beklemää Allahtan. Allah verecek, no lääzım dayanmaa, lääzım pek olmaa saburlu, canlı. Da Allah erer, ama nicä erer? Erer te o ayleyä, angısı onu kullanacek, angısı kayıl ermää Allahı onu işlemää. Diil kendimä. Ama te nicä biz göreriz örnektä İoakim İoannan, ona kayıl ermää te o uşacıı 3 yaşından sora te Allaha izmet etmää. Da bizä gösterer istoriya, ani üçüncü yaşakan uşak ayırılamış anasından. Te onu doyurardılar güüsündän, ölä var, da büünkü gündä dä var alem çiftä bir yortu. Ne zaman te uşak ayırılêr anasının güüsündän, onnara yapılêr bir büük yortu. Ani o uje oldu kendi başına uşak. Uje kendisi iyecek, kendisi dä, o şindi geçer çiftä, ani bölä büük olêr событие uşaan yaşamasında. Da biz bölä te Божья Матерь atıldı te anasının güüsündän da uje yakışêr kendi başına anasız yaşasın. Da o üzerçä ererlär te bu paalı kızı, ererlär te Allahın evinä, nicä kendi lafını tamannêêrlar, ne adadı Allaha. Da bizä gösterer ölä istoriya, ani bulmuş pek gözäl. Onnarı kilsedä karşılamış hem büük popaz, neredä kendi izmetçilerinnän, kızlarınnan mumnarlan çıkmışlar karşı bu kızçaza, neredä onu karşılamışlar da kabletmişlär onu kilseyä. Sora ölä gösterer bizim predaniyemiz, ani Allahtan biz bölä varkan izin, te o popaza, büük popaza, Allahtan varkan izin, o onu kolverer святая святых, ayozların içinä. O altar sayılêr. O zaman altara pek tä birini sokmardılar. Sade popaz yılda bir kerä girärdi altara. Eski baalantıda, onnarın te yahudilerin kilselerindä, nicä bizim kilselerdä. Vardı genä üç pay. Kendi kilsä, притвор, kilsä hem dä kendisi ayoz, ayozları, te altar. Da orası sade yılda bir kerä popaz girärdi. No bu sırada, ne zaman te geldi kendisi Allahın anası, Allahtan varkan oldu izin te bu popaza, onu soksun te o erä onu. Te o hem büük ayoz erä, neredä bulunêr te yahudilerin ayozları. Da bu diil dä boşuna iş, потому что, neçinki zerä kendisi ana, kız ayoz Mariya, o oldu kendisi altar Allahın çocuuna. Biz bileriz, ani o kendisi dudurttu kendi içindä, o kendisi oldu kilsä Allaha, kendi güüdesinnän. Kilsä kiyatların yazılarına görä, ayozlu Panayya bulundu kilsedä 12 yaşınadan, verip kendisini bütündän dualara hem dä ayozlu yazılara. Biraz taa sora Mariya düşündü korumaa kendi kızlıını, adetlerä görä onu gözledärdi İosif Obruçnik. İstärdim te buradan ilerledäsiniz, çünkü bakınız, ne soydu o vakıtlar, ani adet gibi lääzımdı delikanlı kızları gözletsinnär. O zaman yoktu Yahudiyada adet kalmaa kendi başına. Herbir insan küçüktän taa üürenärmişti kendi anasından, ani evlenmää lääzımmıştı. Yoktu onnarda ölä adet, ani kalmaa kendi başına, kendini yapamaa ölä. No burada biz göreriz, ani kendisi bu pak, paalı ayoz Mariya istemiş kendini korumaa Allaha deyni. Ama bakın, neredä o yaşamış. 12 yıl, siz sölediniz, kilsedä. Diil neredäsä başka erdä, ama kilsedä. Neçinki zerä kilsä o bir er, neredä uşak kendinä çeker sade islää işlär. Orada yok ne fenalık, orada yok ne posluk, orada var hem islää işlär, hem uz ömürlär. Hem iiliklär. Da, iiliklär. Da orada, именно orada te büüyer, üürener, bizim Hristosun anası. Bu pek lääzım bilmää. Neçinki zerä biz, te bakınca bizim yaşamamıza, biz annamêêrız, neçin lääzım bizä klisä. Klisä bizä yapılı bir şkola gibi. Neredä lääzım biz üürenelim. Te nicä üürendi Божья Матерь. Te çok kerä bizim analar, bobalar annamêêrlar, naşey onnar kaçırêrlar, ani götürmedän kendi uşaanı kliseyä. Zerä uşak taa küçüklüktän taa kapmêêr te o temelleri, ne lääzım kabetsin uşak taa küçüktän. Allaha inanmaa, umut Allaha, dua Allaha, nicä lääzım Allaha işlemää, nicä lääzım Allahın önündä kendini götürmää. Eer uşak onu kapmêêr, pek zor olacek ona onu kapmaa sora taa büüdükän. Lääzım te üürenmää, nicä te ana, te bizim te ayoz kız Panayya üürendi bu küçük gündä kendisi dä, te biz dä lääzım almaa örnek, bobalar, analar. Da bizim uşaklarımızı da götürmää kliseyä da üürenmää, nicä o üürendi. Ama ne o üürenmiş orada? Üürenmiş okumaa. Yazı ölä te bizim predaniyemiz, ani o üürenmiş ayoz kiyatlarda okumaa, üürenmiş ремесло, dikmää, te nicä söleyecez gagauzça, terzikä, naşey orada demää, ölä tarafı, hem dä pek uslu uşakmış. Te naşey te bizim te ayoz kız Panayyada var bir büük bir kırmızı çizilin, o pek onda varmış usluluk, usluluk, смирение, nicä rusça, usluluk. O te onunnan te kendinä Allahı, rusça sölemää, привлекла себе благодать Божию. Kendinä çekti Allahın izinini, ölä söleyecez gagauzça. Da onunnan te o oldu te, naşey oldu, oldu Allahın anası. Te, nicä bän sizä söledim, te o vakıt geldikän olmaa, ayırmaa yolu, nereyi gidecek o, o sölemiş te orada izmetçilerä, ani o istämiş kendini Allaha bütünä vermää. O kalmaa bölä kız. No ne yapmaa, zerä bölä yoktu taa adet, ani kalmaa kendi başına. Da o üzerçä ererlär te bu ayoz Mariya bir siredici. Nasıl sölemää onu? Gözetici da, angısı bakacek onun te o kızlıını. Da o olêr bir, bölä bir adam, eski adamı, angısı uje dul, çoktan taa dul, bir İosif. Angısı uje ihtärlamış, varmış kendi uşakları, da onu koyêrlar te gözletmää Божью Матерь, ani olsun pak insan. Panayyanın girmesi kliseyä sayılêr bir büük yortu, angısı kuruldu kliseylän dördüncü asirin bitkisindä hem angısı baalı Büük Kız Mariyanın duumasınnan hem dä ileri dooru yaşamasınnan. Bu yıl, 2023-üncü yılda, yılın en büük 12 yortularından birisinin, Panayyanın girmesi kliseyä düşer pazertesi günündä. Bu gün maasuz lääzım kliseyä gitmää, ispääda olmaa hem dä komka almaa. Boba Georgiy, söleseniz, girer mi insan kliseyä komka almaa, çünkü Kolada orucu çeketti bu aftanın çeketmesindä? Söleseniz bu günnerin içindä. Şükür Allaha, bizdä bu oruçta, Kolada orucunda, nicä bir oruçta da insan kliseyä geler, savaşêr kendini, da, kendini biraz tertiplemää canını, da savaşmaa Allaha taa yakın olmaa. Da bu yortular, angısı bizim te çıkêr bu Kolada orucunda, pek bizä yardım eder. Zerä insan geler bu günnerdä kliseyä, liturgiya, neredä o savaşêr ispääda olmaa, neredä savaşêr o komkasını almaa. O savaşêr te bu yortuyu diil sade geçirmää durarak. O isteer bu yortudan izmet etmää nasıl olsun büük faydalı. Zerä çok kerä insan geler kliseyä, ani annamêêr, ani sade durmaa, dua etmää, o diil taman hepsicii. Lääzım, eer biz isteeriz, ani tamannamaa yortuyu, hem dä bütün üreklerimiz olsun bu liturgiyada, lääzım Allahın yardımınnan ispääda olmaa hem dä komka almaa. O neçinki, zerä bununnan biz büüyeriz. Biz bununnan kuvetleneriz. Biz bununnan savaşêrız Allaha taa yakın olmaa. Kendi kuvedimizinnän biz pek yufkaysak. Biz Allaha yaklaşamayacez. Te bizä Allah karşı çıkêr, te bu Ospiyadada, te bu Komkada da biz kuvetleneriz, biz, olêr bizdä kuvet, ani gitmää Allaha karşı. Zerä bizi günahlar herbir tarafta küstük eder, zeetleer da biz annamêêrız, ama hem sıkça biz taa savaşêrız yaklaşmaa te bu büük tainstvolara, bizä taa raat olêr. Şükür Allaha, büünkü gündä uje tecik oldu, uje gider, uje çekettilär komka almaa insannar, uje komka alêrlar, Ospiyada olêrlar, no bän onnara deerim, ani bununnan oruç bitmeer. Zerä çoyu insan sanêr, ani te bän aldım komkamı da bununnan benim bitti orucum. Ölä baktık, ani oruç taa gider. Da önümüzdä var çok, çok bizim işimiz, ani lääm tamamnamaa, lääm onu bitkiyäkän tamamnamaa. Büük Kız Mariyanın girmesi kliseyä yortusunda pek önemli dua etmää hem dä okumaa Panayan akafistını duasını. Bu gündä, nicä dä başka yortularda, pazar günnerindä pek önemli hem faydalı kliseyä gitmää, nicä taa ileri söledik, da yazmaa kiyatçıklarda yakın insannarın hem dä hısımnarın adlarını saalık için. Hep ölä dua etmää te o insannar için dä, kim o getirdi sizi kliseyä, hem te onnar için dä, kim o etişmedi dua evinä. Bu gün önemli bütün ürektän lafetmää yakın insannarlan, taa zeedä alıp onnarı esaba. Siz pek dooru sölediniz, bu gündä lääzım anmaa çok işlär. No bana pek duygulu bir iş, lääm anmaa te o insannarı, angısı sizi kliseyä götürdü. Da burada lääm anmaa ilktän Allahı bizim. İmенно bizim Bobamız, Allahımız göklerdä bulunar. O bizi çaarêr te o kliselerä. Çoyumuzu bizi kliseyä getirdi bizim babularımız, dädularımız, bizim nunularımız, bizim anamız, bobamız. Da bu gündä var olêr ölä situaţiyalar yaşamakta, ani ölä var insannar, angısı bizi kliseyä getirdilär, angısı bizä uzak, angısı bizä diil dä pek yakın. Bir insan, angısı dışarıda geçärdi, yolda geçärdi. Bir laf söledi bizä. Da biz o kadar tutuştuk te bu gitmää kliseyä. Da biz te gittik kliseyä onun hatırından. То есть herbir adamın var kendi istoriyası, nicä o kliseyä geldi. Da lääzım bu gündä dua etmää te o insannar için. Çok, ani kim savaştı bizä bu yolu açmaa kliseyä. Hem dä taa pek lääzım bizä getirmää aklımıza, nicä biz kendimizi götürärdik ilk günnär klisedä. Zerä insan gidär-gidär kliseyä, o sınaşêr, o unudêr o duyguları, angısı o duyardı ilk günnär. Zerä bän bilerim kendim dä, çoyundan işittim dä, açan insan kliseyä geler ilk sıra, onda var büük duygular, onda var büük inan, ona hepsi görüner ayoz. Aves büük. Aves büük. Onda herbir babucuk, däducuk, herbir ayozcuk. Da te o duygular lääzım bizdä kalsın da ona bizi lääzım kızıştırsın. Zerä gitgidä insan, bän kendim görerim, ani insan gitgidä olêr, sınaşêr o kliseyädä, onda uje o duygular kaybeler. Da o aarêêr, aarêêr da bulamêêr onnarı. A vot getirmää aklımıza, da bizim ürekimiz biraz çözülsün. Te o duygular lääzım bizä gelsin. Gelmää aklımıza, nicä biz Allahı sevärdik, nicä biz yaşlı Allaha dua edärdik. Bibliyada yazılı ölä bir tatlı laflar. Apokalipsista, книга Откровения, Иоанна Богослова yazılı ölä laflar. Allah söleer bir kliseyä, eer ona laf ölä deer: getir aklına to sevgiyi, nicä sän beni sevärdin ilk baştan. To, te ölä baktık, te bu bizä, kim te çok kliseyä gider, o bizä касаться olêr. Te kim kaybedärsä to sevgiyi, lääzım aklımıza getirmää to sevgiyi, nicä biz çekettik Allaha gitmää. Da o, ona görä lääzım savaşmaa olsun herkerä bizim duygularımız. Taa bir ölä. Var çok işlär bu ortada kendinizä açmaa. Lääzım annamaa, naşey klisä, naşey bizä geler klisä, neçin biz kliseyä gideriz. Zerä çok kerä insan kliseyä geler, nicä suuk girdi, suuk ta çıktı. Ama bir şey dä fayda almadı. Zerä o bilmeer, nereyi geldi. Ölä bän aklıma getireyim, beni ölä bir üüredici üüredärdi. Eer biz annamarsak kliseyi nicä bir ray başçası, biz annamêêrız, o yukardadır. Düşer skoro. Eer biz burada savaşmasak annamaa, beenmää o kilisenin erini, biz onu sevmeyecez ötedä dä. Burada çekeder bizim yolumuz, kilisedä. Da lääzım kiliseyi o kadar sevmää, nicä ikinci evini. Yolumuz çekeder kilisedän hem dä biter hep kilisedän. Ölä dä var, ölä dä var, ölä dä var. Kiliseyi lääzım saymaa nicä Allahın kendi evini, Allahın evini, da bütün duyguylan oraya gelmää, bütün sevgiylän gelmää oraya. Da orada diil lääzım aldatlamaa çıkmaa kilisedän dä. Zerä bän çok kerä, kada, açan bitirerim bän slujbayı, ererim insana öpmää stavrozu, insan savaşêr gelmää dä, hızlı çıkmaa da, çıkmaa. Deerim onnara, aldatlamayın. Aldatlayın girmää, ama çıkmaa aldatlamayın. Bir şey taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, ani bu afta insan taa sık çeketti gelmää, söleyecez, kliseyä, späädä olmaa, kom kalmaa, söleseniz, taa zeedä büük mü yaşta insannar, osa katılêrlar uşaklar da? Şükür Allaha, büünkü gündä biz göreriz, ani diil sade ihtärlar komkasına alêrlar. Gençlär dä savaşêrlar, uşaklar da savaşêrlar. Herbir taraftan, herbir yaş, ne var bizdä, herbir yaş savaşêr komkasına almaa. Neçinki zerä büünkü gündä var çok informaţiya, kliselär açık, kliselär herbir gündä bizdä Komratta olêr slujba, da insana var kolaylık gelmää ne zaman o isteer, açmaa kendi üreesini Allaha. Büünkü gündä var çok iiliklik yapmaa bu işleri. Da biz göreriz, insan, diil hepsi, bizdä dä taa islää olsun, no buna şükür ne var. İnsan geler, savaşêr, savaşêr tamamnamaa te o işleri, ne bizä Allahtan verili. Hem dä söleyecäm bir iş, te aklıma geler şindi. Olêr ölä momentlär, ani şindi birinä acılık yapmayacam, ama söleyecäm. Çok kerä olêr ölä, ani kim te çok kliseyä gider, o da brakmêêr gelmää öbürlerinä kliseyä. Kim te kliseyä hiç gelmeer. Da bir kerä gelärsä kliseyä, da kim te klisedä var te ihtärlar, başka insannar, ona savaşêrlar üüretmää te o insancıı, ili te o insannarı. Da inogda olêr ölä momentlär, ani te o üüretmää ki kırêr te o adamın üreeni. Zerä dooru üüretmeerlär. Da isteerim sölemää, ani kim te çok kliseyä gider, savaşmasın üüretmää alemi dä. Zerä olêr ölä momentlär, ani ona dooru üüretmeerlär, da çoyu insannar, angısı isteer kliseyä gelmää, onda var güç var, te o insannar, angısı onnarı acıttı klisedä. Ölä var momentlär çok. Da bän her kerä üüredeyim. Klisedä sade üüreder popaz. Ama diil kendisi te o insannar, angısı te savaşêr üüretmää alemi dä. Ölä var momentlär. Olêr, no biz savaşêrız onnara olmasın. Biz savaşêrız üüretmää, ani biz lääzım örnek gösterelim te onnara da, kim taa tamamnamadı bunnarı, kim taa gelmedi vakıdı bu uura almaa. No şükür Allaha, insan geler. Bän şükür ederim Allaha, büünkü gündä kilsä işleer, kilsä savaşêr kendi işlerini götürmää, insan da savaşêr tamamnamaa, ne ondan Allahtan lääzım. Oruç taa uzun, sanêrım, ani Allahın yardımınnan insannar geleceklär hem dä späädä olaceklar, hem komkalarını alaceklar, hem bu pek büük fayda herbir büüdä, herbir cana. Önümüzdä aftaya, perşembä günündä, karan ayın 7-sindä pravoslaviya hristiannarı anaceklar Ayozlu Ekaterinayı. Bileriz, onun da pek meraklı yaşaması, sanêrım, Allahın yardımınnan yazacez onun için dä bir ayırı programa. İsteerim çizgilemää, ani dekabr, karan ayı pek zengin yortularlan. Ayozlu Ekaterinadan sora dekabrın 13-ündä Ayozlu Andrey Pervozvannıynın anma günü. İleri dooru üç gün sıradan dekabrın 17-sindä çok zeet çekän Ayozlu Varvaranın anma günü, 18-indä Ayozlu Savelinin hem dä dekabrın 19-unda ortodoks hristiannarı Ayozlu çok şaşılacek işleri yapan Ayozlu Nikolay anaceklar. Hem çünkü kolada orucun var taa sölemää uzun zamanı, söleyecez, ani güç bala çeketti, sizin büün var kolayınız, baba Georgiy, danışasınız herbir insana, te onnar da, angıları çekettilär tutmaa orucu, te onnar da, angıları düşünerlär, te o insannara da, ani düşünerlär dä, yapamêêrlar ilk adım, gelmää kliseyä, sormaa popaza, ne verer komka, ne bu komka, neçin lääzım tutmaa orucu. Te ne siz büün var nasıl söleersiniz bu insannara? Ne soy nasaat isteersiniz vermää onnara? Bän söleyecäm, naş bän her kerä söleyim insana, çalışsınnar. Zerä çalışmadan bişey olmêêr. Çalıştıktan ne biz kazanacez bu oruçta, onu kaybetmemää. Zerä çoyu insannar bizim klisedä getirerlär Allaha pişmannık, Allaha getirerlär büük dua. Ama oruç bittikän kaybederlär tu duyguları. Da o isteerim sölemää, başlamaa sizä, hristiannar, ani ne te siz kazanacez bu oruçta, onu kaybetmää siz oruçtan sora. Zerä ona bizä paalı, paalı işlär, ona bizim yaşlarımız, ona bizim dualarımız, ona bizim pak canımız. Da onnarı lääzım korumaa, diil onnarı kaybetmää. Zerä, nicä gösterer bizä statistika, çoyu hristiannar günah yapêrlar büük oruçlarda. Zerä ona unudêrlar, ne ona dün yaptılar klisedä. Da onuştan söleyim, ani unutmayın, ne olacek bu oruçta, savaşın, çalışın, olun Allaha yakın, olsun sizin ürekleriniz kızgın. A kim dä taa çeketmedi, ama düşüner çeketmää, Allah olsun yardımcı ona. Da o yapsın ilk adımnar bu Ayoz klisedä, da olsun ona büük faydalı. Da o annasın, ne paalı ona inan. Zerä onsuz bizä pek zor Allaha uydurmaa kendimizi. Saa olsun. Hem dä hep ölä sizin büün var kolayınız, kutlayasınız bütün ortodoks hristiannarı bu gözäl büük yortuylan, angısı girer yılın en büük 12 yortuların arasına. Kutlêêrım hepsi hristiannarı bu büünkü büük Ayoz yortuylan. İsteerim sizä baaşlamaa Allahtan büük izinnik, kuvet, saalık. Hem dä bu yortuda bizä var çok nasaat üürenmää, naş o klisä. Ama girärkän klisä, düşünün, naş o bana klisä, ne bana, neçin Allah bizä klisä yarattı. Te bu cuvapların biz girärkän klisä, biz başka türlü düşünecez, nicä lääzım kendimizi götürmää bu Ayoz slujbada. Eer bölä biz duygularlan, bölä fikirlän girärsek biz klisä, bizä olacek büük faydalı klisedä durmaa. Hem dä taa bir şey, neçin lääzım oruçlanmaa, hem dä ne verer komka hepsinä? Oruç hem komka, ona bizä pek büük yardımcı, neçinki ona bizä taa verili Allahtan. O büük oruç bizi düzer. O bizi düzer, o bizi toplêêr. Zerä insan, biz bileriz, o insan çok kerä küsük geler, günaha girer insan. Da Allahın önündä düzülmää deyni, toplanmaa deyni bizä verili oruç. Sade oruçta insan düzüler. O любой спортсмен, любой insan nasıl tamamnamaa deyni bu yaşamakta, o lääzım kendisini toplasın. Rusça söleyecäm, ограничивать себя. То sade o zaman, когда insan kendini toplêêr, hem dä kendini kabletmeer zedesini, o yakışêr büüsün любой iştä. Da onuştan bizä, klisä bizi çaarêr o oruca, ani biz kendimizi toplayalım içindän. İçimizi toplayalım. Zerä bizim için biz bol, biz pek bolluyuz. A когда, açan insan kendini toplêêr, hem dä pişman Allaha getirer, hem dä komkacını alêr, o kuvetlener, da olêr başka insan. Olêr az insan olêr, olêr kaavi insan olêr Allahın önündä. Da onuştan lääzım çalışmaa. O verilmeer ölä kolaylık, o veriler zorlan, o veriler yaşlan veriler, o veriler büük duaylan. Ama kim dä onu tecä kazanêr, o büük fayda kendi canına yapêr. Taa bir şey söleyecäm, çok saa olun, boba Georgiy, ani buldunuz vakıt, bakmadan sizin sıkı grafiä, geldiniz, annattınız bizä ölä bir büük yortu için, angısı girer 12 yortuların arasına. Allah baaşlasın sizä dä uzun ömür, saalık hem dä kuvet, hep ölä ilin oruç hepsi ortodoks hristiannara, bu sırada sizä dä. Saa olun, saa olun sizä большое. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.